Emang kaisano ani tongmani nini logi song ungui nungbai tongnani Emang koroi kama khamuk trayani Emang kaisano ani tongmani nini logi song ungui nungbai tongnani Emang koroi kama khamuk trayani wansuk tongmani nungbai nukhung khanani sukma nanglia bakha baikha ani wansuk jak tongmani nungbai nukhung khanani Emang muk thangde ungaiman muk thang Emang de ungaiman kebo shawai deman Emang muk thangde ungaiman ani hamsakma muk thangno bile tamni Emang haike kemana nang amani Emang haike kemana nang Emang kaisa kothokse mix mosla rojak hai mosla kuri khe khugo ros kare hai okokni kokthai sabo kaham ke sawai deman tathangdi nung Emango phayoi nini manijak mokhangno phunogoi kalangma haike angbai nung chalaita thangdi angbai nung chalaita thangdi ini ni ani Emang ni history no khnatok jagai tongkha angke please norok like kaisa dite comment khlai dite share khlai di tak bondurok ani channel la subscribe khlai ko ke subscribe khlai tondi asakno hambai chotana no phungkaham